Salam. Minta kopi ciek, urang kadai. Ah, iyo Da, tunggu sebentar Da. Duduk dulu Da. Ciek, urang kadai. Ada? Nasi. Ciek, pakai ada? Ah, ayam lah. Iyo Da, ada. Bisa makan siko Da. Bisa Da. Eh, ndak ado urang balanjo ko yo, malam hari. Apo lai kah? Samba banyak tingga. Cari makan je lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Da. Ada. Wah, litak paruik, nah. Ah, tunggulah nasi ciek ah. Ciek Da. Ah. Bara bungkuih Da? Cieknyo, banyak nasi, banyak kuah. Oke, ada. Ah, tan, sagalo saketek. Randang saketek, ayam saketek, kuah banyak-banyak. Nasi banyak lo, weh. Itulah saketek namo tu Da. Eh, urang balanjo tu taragak tu model itu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Minta kopi ciek, urang kadai. Ah, iyo Da, tunggu sebentar Da. Duduk dulu Da. Iyo, iyo. Duduk dulu Da. Ngopi ciek lu ah. Jadi Da, tunggu sebentar Da. Yo. Ada, Mam. Nasi, ciek, urang kadai. Ada? Nasi. Ciek, pakai ada? Ah, ayam lah. Ayam Da. Yo. Ayam balado, ayam biaso Da. Kuah banyak Da. Adi. Duduk sebentar di ruang tunggu dulu Da. Kuahnyo banyak, Cek. Jadi Da. Eh, banyak tu urang masan, Nas. Iyo Da, ada. Bisa makan siko Da. Bisa Da. Tuan Da, eh. Ah, samba Da. Baluik lah Da. Baluik lah, ado lah malam hari Da. Lah, ado goreng talua se lah, ciek. Goreng talua lah ado Da. Apo nan ado dalam lapau ni, ndak ado, ndak ado, pun minta ayo ado. Boleh lauak nan tabaliak cuma tu apo Da. Ah, lauak nan, tu lah, lauak nan goreng tu lah. Ah, jadi, jadi. Dulu Da urang antri Da. Yo. Eh. Eh, rami mah. Yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, bareh, Pak, asal ni, Pak. Eh, kok baru tibo, bareh? Eh, iyolah. Eh, jauah tu, Man. Tapi banyak pasanan awak, Pak. Tu satangah yo. Eh, satangah. Eh, iyolah, kok nasi abih ah. Urang antri lo. Bilo ka masak awak lai ko? Awak bareh abih, ikut sajo. Jam 6 tadi pasan lai. Eh. Ada mampu jam 8. Pak, ka mangaleh ndak ko? Tadi ko, eh. Sampai bareh, Pak. Ikut dengar, dengar, nak, iyo, Pak. Pakal ko. Dah ado nasi dah. Weh, rami urang. Urang antri ko. Eh, ya Allah, ya. Kecek lah dari tadi ndak ado nasi ko ndak. Awak nunggu tukang bareh, Pak. Paneh lo. Eh, mano kopi awak tadi? Pasan awak tadi mano? Ni tukang, oh, nunggu bareh, Pak. Makan. Wah, gaman ya. Baru tibo, baru. Lapau caro kama, modeko. Ya, awak ndak tahu modeko, Pak. Makan dulu kamari, masan tadi lun tibo, salah lah. Tukang bareh ko tunggu-tunggu dari tadi, Pak. Nasi, nasi. Ah, kopi sila ciek dulu lah. Eh, alah, bakal ya, Pak. Anu, aia putiah sajo lah minta kami. Hah? Nasi, mai? Ah, duduk dulu. Ah, duduk, duduk dulu. Ayam lah. Ayam? Pakai kuah nak? Ah, jadi. Eh, bakal ya. Ah, Da. Eh, bisa tunggu sebentar, Da. Awak masak nasi, Da. Dari tadi wak manunggu lah satangah jam ko mah. Eh, wak nunggu tukang bareh ko lamo bana, Da. Dari jam 5 sore tadi wak pasan lai. Tadi lah mangecek. Eh. Bagawa lah, tukang bareh, salang. Ah, banyak lah. Iya, Pak. Terakhir masak tu terakhir mantap. Tapi iyo capak, iyo siap, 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 siap capak. Iko lah jam bara hari ko. Iya, Pak, langganan banyak. Nah, bungkus dari mano punyo, Pak? Tunggu lah, wak masak nasi lu dah. Anak kopi dah dari Saleh tadi mano ah? Oh, baik lu dah, tunggu ya dah. Eh, jalan cemporong angek, ban. Aia lu bangek lu dah. Eh, dak main kau. Kopi ndak ado dah. Is, tunggu lu dah, wak angek lu, apo lu aia lu lah lu ah. Aia ndak ado, nasi ndak ado, apo. Tunggu, tunggu sebentar lu dah. Iya. Ko gara-gara kamari ko, banyak, banyak. Ni awak deh. Balakangan mamasan, balakangan diantan, kamari urang kanai. Baru jauh-jauh, baru ka Palikak. Anu nasi lamo masak. Kamano asa makan lagi? Ah, sebelah. Ah, iko ado sanjai lamak dah. Ah, umur iko dah. Kopi dia minta dak sanjai doh. Eh, cubo dah lamak tatulak lo paruik dia. Nasi, ndak, ndak, ndak. Ah, makan sakanyang-kanyang dah. Makan sakanyang-kanyang dah. Sabanta dah, sabanta nyo. Ndak lamo-lamo gitu. Ko gara-gara tukang bareh ko lamo karajo awak jadi dia mah. Ah, jadi bara jam lah kami tatunggu deh ko ah. Sabanta nyo dah. Awak lai bisa basaba. Kok nan paruik ko baa ka basaba, wali. Ah, iyo. Ado, ado. Kopi udah pasan tadi. Ah, iko lamak dah, tu pembuatan. Eh, lamak iko. Eh, nyunggu ya saja, ya. Lelang tak paruik dia dah. Eh, lamak dah, lamak dah. Pamasan kudian tu, kudian diantan. Tak tahu, dek kerupuk tu, paruik lapan ni. Awak cewek tadi sudah makan bareh, awak ka makan, paruik yo litak lo. Oh, lah, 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 ya, bah. Tamu, ya, bah. Udah awak telepon tadi, siap, siap, siap sudah. Nan siap, siap sudah. Iko banyak urang kecewanyo dah. Wah, iyo, mamasan lah ka anam. Anak ka bantang limo lai. Lah, dah bawa bareh dah pun ya. Nak ka balanjo dah, lah, dah, dah. Emang tahu lah, bawa. Dah, dah, awak ka tutuik lah, sawak lai. Dah, dah lanjo, dah lah. Otuik lai. Dah, dah, awak nak keleh lah tu. Lah, otuik lai. Ni lah malam. Ada. Terus lah. Ah, awak kan manjua bareh. Ah, udah maambiak bareh se ka awak lai. Ah. Murah. Murah, murah dah. Capek lah lai. Hah? Lepek utang lah. Oi, utang saminggu bisa. Saminggu. Sabulan tu bisa utang. Bah. 50 karuang lenggek duo bisa lah. Bisa lah. Kalau 50 karuang, 2 lenggek lah utang. Iyo, udah antah 50 karuang lu. Ah. Udah tibo 50 karuang lai. Kok bayia se yang 20 karuang lu. Ah, kalau urang situ berani tak soalnya ni lagi. Lah, ini model tu, cuman nyo talambek taruih se dah. Ko model kini banyak langganan lah, bara bungkuih ilang ko. Makonyo, kawan, jadi bilo mulai pasan ni kawan? Itu barang ko jadi. Barang ko, bang, ko bangih di sama awak ko, ha? Ndak, awak. Dah, dah pasan. Ndak, ndak, awak ndak lah, lah kecewa dah. Ndak lai. Ndak. Sama awak tu. Jalan dapat sama awak lah. Ah, bia, bia, kecek tu sama awak. Bia. Ndak, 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 ndak. Ndak lah, bia kecek tu dah sakali ko. Ndak tu, maaf, barehnya dapat. Iya, iya, iya. Ndak, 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 ndak. Apa kata? Tukang bareh, ah, tukang bareh. Pasan jam 4 sore, jam 10 malam tibo. Jadi, kilo tu lai, ya, jawab. Angkal ado nasi gratis sudah. Urang se pai usir ado nasi tadi, itu dah minta nasi. Iya. Ko biaso kerupuk ko dah pulang lah lai. Dah utak sadang ndak tanang ni dah. Yalah, tando jadi se lu. Masih ke tadi. Jangan, barang nama jual utang apa? Iya, tu. Lah, bisuak sudah datang lek lah. Dah datang dah bisuak leh.